Bonswar madam, misie, bienveni dan sa edision zournal an kreol morisien. Nou get bann tit. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth afirme ki 81% de bann rekomandasion lakomision danket lor ladrog finn deza realize. Moris pe travay lor enn nouvo National Drug Control Master Plan, anons sef gouvernman. Enn seri aktivite sportiv finn propoze par Lakomision Nasional Spor Feminin a so bann manm azordi zedi 26 oktob. Linvite doner, lepouz Premie Minis, Kobita Jugnauth, finn salie travay CNSF. Insidan dan Lasitadel, de sispe ki finn arete an fin dapremidi yer finn konparet dan lakour Port-Louis azordi. Enn lot inn arete azordi, lapolis finn obzekte a zot remiz an liberte. E inpe plis ki 12 000 zelev Grade 6 depi Repiblik finn partisip a papie franse an sa zedi dan lekad lexamen PSAC pou konn bann rezilta le 12 desam prosin. E deor, Lind pou kapav vinn trwaziem pwisans ekonomik mondial disi 2030, selon rapor SP Global Market Intelligence. Mersi, madam, misie, pou ou fidelite. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth afirme ki 81% de bann rekomandasion lakomision danket lor ladrog finn deza realize. Enn lot lanons, avek led enn konsiltan de bann Nasion Zini, Moris pe travay lor enn nouvo plan, enn nouvo National Drug Control Master Plan. Sef gouvernman finn presiz tousala pandan siziem reynion High Level Drug and HIV Council zordi apremidi dan Port-Louis. Kapav dir zot, a se zour, ena 81% de bann rekomandasion ki fini inplemante e ena 35 aktielman, donk, ki ankour. Le National Drug Control Master Plan, ki bien servi nou, me ki pe ariv a term, donk, lafin sa lane la, li inportan ki nou gete ki rezilta, hein, ki'nn arive, ki nou'nn fer, epi tir bann leson de sa. E mo bien kontan ki le UN Resident Coordinator inn konfirme zordi ki nou pe gagn enn konsiltan, enn exper dan le domenn, donk, ki pou vinn donn nou enn koudme mintnan pou nou kapav fer le prosin master plan pou lezane ki pe vini, e donk ki bann mezir osi ki nou pou pran pou nou kontigne nou travay. E apar lakestion ladrog, reynion High Level Drug and HIV Council finn osi abord size VIH sida. Minis Lasante Kailesh Jagutpal finn anonse ki bann premie HIV self-test kit pou disponib a Moris dan bann semenn ki pe vini. E mo rapel ou ki sa mezir la pou permet a bann Morisien zotmem konn zot stati HIV atraver sa bann tes ki zotmem zot kapav fer la. Nou koz Zumba, velo, mars ou ankor aquagym, se tou bann aktivite ki ti propoze par Komision Nasional Spor Feminin a so bann manm an sa zedi 26 oktob dan konplex miltispor Côte d'Or. Ti a lokazion selebrasion 31em laniverser CNSF. Linvite doner, lepouz Premie Minis, Kobita Jugnauth, finn tenir a partisip a bann aktivite e li finn salie travay CNSF ek osi lapasion de so bann manm pou lapratik laktivite fizik. Bann detay. Ki meyer fason pou koumans lazourne par bann exersis fizik dan enn bonn anbians? Sete leka pou sa bann madam la, plizier santenn o total, ki ti vinn Côte d'Or pou sa demi zourne aktivite la, organize par CNSF ek Mauritius Sports Council. Spor inportan pou nou lasante. Vinn la pou partisipe expreseman a la bisiklet, j'ai 62 ans. Mo trouve ki se bien pou le fam, sirtou avek bann maladi e tousa. De fwa par semenn, nou al Armand Albert. Spor, se bon pou nou lekor, pou tou malad, tousa. Nou vinn partisipe pou Aqua Zumba, pou nou lasante prop pou noumem. Après presque 20 ans, 25 ans que j'ai repris le vélo. Et quand j'ai appris qu'il allait avoir comme activité le vélo, je me suis dit, pourquoi pas ? Tai Chi, alon dir, se enn medsinn dous. Li pa nesesit tro boukou defor. Sa mwa la, CNSF pe fet so 31em aniverser. Pou rapel, sa mwa oktob la, li marke atraver lemond par sansibilizasion, depistaz ek lalit kont kanser di sin. Linvite doner sa levennman la, lepouz Premie Minis Kobita Jugnauth, ki finn pou lokazion lans enn apel a bann madam efektie bann depistaz prekos. Mo vreman inpresione par nivo ki tou sa bann madam la ete zordi. Zot sorti partou dan lil, kouma ou pe trouve, ou pe tande. Zot bien antouzias, bien happy ki zot la. E anmemtan, inn fer sa levennman la pou ankouraz zot fer depistaz kanser, ki pe atenn boukou madam dan Moris. E li bien inportan nou fer li. Li fale pa nou toultan dir, wi, li kapav ariv enn lot dimoun, me pa nou. Mo'nn gagn lokazion zwenn kelke madam ki finn resi pas par sa eprev la, e zot finn bien brav, e zot la pou konsiantiz bann madam la anmemtan zordi. Toulezan, Komision Nasional de Spor Feminin organiz anviron 50 aktivite atraver Moris ek Rodrig. Sa linstans la, li evolie sou Minister Lotonomizasion Zenn, Spor ek Lwazir. Nous avons plusieurs branches, donc une branche à Rodrigues, et nous organisons des activités régulièrement et nous invitons bien sûr le public, les dames qui veulent faire une activité. Nous sommes près de chez vous. Ça, c'est la politique de l'État. À travers cette grosse activité d'aujourd'hui, nou espere ki li pou fer boule de neige lor lezot madam e ki zot koumans ou zot aksantie laktivite fizik. Selon bann resan etid, pratik enn aktivite fizik, li redwir risk kanser di sin. Ek Konplex Miltispor Côte d'Or propoz a gran piblik bann ekipman ek infrastriktir modern pou permet bann madam lans zot dan spor. Lanket polisier swit a bann insidan ki finn arive pandan gran konser solider dan La Citadelle samdi swar pe kontigne. Sa de sispe ki finn arete an fin dapremidi yer finn konparet dan lakour Port-Louis azordi. Parey pou enn lot sispe ki finn arete okour lazourne azordi, lapolis finn obzekte a zot remiz an liberte ek zot pou res dan kaso ziska le 31 oktob. Trwa sispe finn konparet dan lakour distrik Port-Louis azordi tanto. Youssouf Mingro, 40 an, Mohamed Sheikh Khan Pirali, 29 an, ek Youssouf Raoumtali, 64 an. Zot bann abitan Terre Rouge, Plaine Verte ek Rose-Hill. Finn retenir de sarz provizwar kont zot, damaging property by band ek participating in an unlawful assembly. Lapolis finn obzekte a zot remiz an liberte ek zot pou res an detansion polisier ziska le 31 oktob. Ziska ler finn aret 18 dimoun dan sa kes la. Dan tit, nou ti pe dir li, Lind pou kapav vinn trwaziem pwisans ekonomik mondial disi 2030, selon rapor S&P Global Market Intelligence. Lind li aktielman sinkiem lekonomi dimond apre ki li finn depas Rwayom Ini an 2020. Selon sa rapor la, lekonomi indienn pou double plis pou atenn 7,3 trilion dolar. Enn transformasion nimerik rapid ek enn klas mwayenn an plin expansion pou stimil krwasans Lenn ek li pou fer so lekonomi vinn trwaziem disi 2030, selon S&P Global Market Intelligence. Li pou klas ainsi deryer Lamerik ek Lasinn ek li pou depas Lalmagn ek Zapon. Lekonomi indien, li pou plis ki double pou atenn 7300 miliar dolar pandan set prosenn bann ane, kont 3500 miliar dolar an 2022. Fer Lenn vinn trwaziem pwisans ekonomik mondial, se enn anbision reel ki swete par Premie Minis indien Narendra Modi ek ki an pas pou vinn enn realite disi 2030. Nou koz ledikasion, aster la, ena inpe plis ki 12 000 zelev Grade 6 depi Larepiblik ki finn partisip a bann papie franse an sa zedi la dan kad Primary School Achievement Certificate, PSAC. Se bann lexame fin sik primer e bizin kone ki pou konn bann rezilta 12 desam prosin. Nou get bann detay. 10h45 zordi gramatin, bann paran ti pe atann avek inpasians retour de zot zanfan depi bann lexamen pou kone kouma sa premie papie la finn pase. Plito abordab, vwar fasil, se seki bann zelev lekol primer Sir Veerasamy Ringadoo dan Quatre Bornes finn dir nou. C'était facile. Mo bien kontan, zordi nou fer nou eprev de franse, bien prepare, e a lekol e a la mezon osi, hein, boukou de preparasion a la mezon. C'était abordable. Il y avait quelques trucs que je connaissais pas trop, mais j'ai réussi à le faire. Papie ti bien fasil, mo'nn bien revize. Au début, on avait peur, mais après, c'était très facile. Me zot pa finn atard zot lor leprev di franse ek zot pe deza pans a lexamen de demin, lexamen angle. Quand je vais rentrer à la maison, je vais réviser parce que demain, j'ai un papier d'anglais. C'est le travail personnel des enfants, en fait, qui les pousse à bien travailler. Je souhaite bonne chance aux enfants. Li zanfan linn bien fer papie la, ena pou prepare pou demin, me esperon ke demin la osi, li ok. Elle me dit que c'était facile, elle a bien travaillé, ben on va se préparer pour demain et pour mardi. Apre bann module assessment sians ek istwar geo le 28 ek 29 out dernie, bann 12 129 elev depi grad 6 pe partisip dan sa bann leprev la ki ena tre a bann matier prinsipal PSAC. Sa bann lexamen la pou fer ziska mardi. Sa bann lexamen de fin de sik pe vinn valid 6 an aprantisaz dan le primer pou konn bann rezilta le 12 desam prosin. Bizin kone ki to reisit PSAC apre bann lexamen ratrapaz an 2022 ti 83,07%. Cancer Association Mauritius, CANMA, pe organiz enn Cancer Walk. Sa pou fer samdi 28 oktob, depi gramatin ziska 15 er. Zot pou pran direksion Ebene ziska Bagatelle. Se sa lamars la, li plase sirtou lor tem Let's Walk Together for a Cause. Lobzektif, se sirtou soutenir tou bann dimoun ki afekte par sa maladi la, me osi promouvwar enn mod lavi sin pou lit kont kanser. Ena osi bann lezot aktivite ki pou osi organize, kouma bann tes medikal gratwi. Lobzektif soutenir bann dimoun ki pe soufer kanser, me osi promouvwar enn mod de vi sin ek pou konbat kanser, samdi 28 oktob, Cancer Association Mauritius, CANMA, avek so bann partener pe organiz enn Cancer Walk. Kou danvwa pou done a 15 er dan Ebene ek sa mars la pou termine Bagatelle. Demann tout lapopilasion zwenn nou le 28 oktob. Nou pe marse depi Ebene pou ale a Bagatelle apartir de 3 er. Nou pou ena enn health and wellness fair ki pou a Bagatelle. Alor, mo demann zot tou, as one people, as one nation, to join us on Saturday for us to walk all over cancer together. Sa lamars kont kanser la, li viz egalman pou ed bann individi pou rekonet bann premie sign ek sinptom prekos kanser. Aim to raise awareness regarding cancer and its impact on individuals and the community. Lobzektif se sansibiliz o kanser ek so linpak lor bann individi o sin de lakominote. Li viz egalman pou sansibiliz ek eliminn stigmatizasion konsernan kanser. Le but se donn bann individi bann mwayin pou rekonet bann sign ek sinptom prekos kanser ki pou permet zot pran bann swin a enn stad prekos. Bann lezot aktivite zot osi a lazenda, notaman bann tes medikal gratwi ek osi enn health and wellness fair dan Bagatelle. Avek lapros bann gro lapli lete ek sezon siklonik, bann abitan rezion Coromandel ti invite a enn seans lexplikasion lor bann proze instalasion bann nouvo drin an prezans Parliamentary Private Secretary, PPS Tania Diolle ek bann reprezantan Drain Infrastructure Construction Limited. Lokazion pou bann abitan pran konesans lavanse de bann travo. prevenir akimilasion delo kan ena gro lapli dan rezion Coromandel, ena plizier zone a risk ki idantifie, kouma sa bann kartografi la pe demontre nou. Sa proze la finn prezante a bann abitan dan sant kominoter Coromandel par bann teknisien Drains Infrastructure Construction Limited, an prezans PPS Tania Diolle. Si ena bann zafer ki zot kav, kouma dir, fini rekomande, fini koumans travay kot LDA, kav donn enn koudme, anvoy kontrakter pou koumans de trwa plas, kot zot ena plis problem. Enn reynion kot bann abitan finn gagn lokazion pou exprim zot. Sa bann nouvo drin la, ansam ek liezon prosenn larout A1 a loterout M1, pou vinn garanti plis bienet a bann abitan de larezion e osi bann dimoun ki frekant regilierman Coromandel. Dan kad laselebrasion bann 20 an Konvansion pou sovgard patrimwann kiltirel imateriel UNESCO, Group Bain pe organiz enn lazourne port ouvert dan so biro dan Barkly Beau Bassin le 18 novam prosin. Abain ki pe lans enn proze komin ki apel Amplifying Heritage avek bann ONG Finlande ek Nepal, ti anons tousala pandan enn pwin de pres. Anou get bann detay. Abain, ki selebre so 41 an sa lane la, li aster enn referans dan ledikasion informel atraver lapromosion lamizik ek lalang maternel kreol morisien. Pou mie konn sa ONG la, pou ena enn lazourne port ouvert le 18 novam dan kad selebrasion 20 an patrimwann kiltirel imateriel. Finn osi demar enn proze resers lor leritaz kiltirel o servis ledikasion ek devlopman pei an partenarya avek de pei, Finlande ek Nepal. Alor, seki nou pe rod fer, an fin de kont, se etidie ankor plis travay ki sakenn dan so pei inn fer. E kan zot dan Moris isi, zot pe etidie ka Moris, sirtou travay ki Abain inn fer, lerla gete ki manier donn li plis lafors pou ki li vinn ankor plis kapab pou servi dan sistem ledikasion. Bann lecturer bann liniversite finlandez ek nepalez finn dekouver tou larises e eritaz kiltirel imateriel pei. And Abain has visited my village in Finland. Mo fer parti enn troup folklorik dan Finlande ek Abain finn vizit nou vilaz lane pase. Bizin kone ki violon li nou instriman de mizik tradisionel kouma ravann isi dan Moris. So we've established this collaborative project. Nou finn met dibout sa proze kooperasion la avek swe ki kapav reelman ranfors rezo internasional bann lorganizasion avek ki nou travay, pou ki nou ena mem lobzektif, parski nou kone ki ansam nou pli for. Touzour dan kad de sa proze la, pou ena enn delegasion group Abain ki pe al dan Nepal an mars 2024, zot pou pran par dan festival Echoes in the Valley. Nou al deor aster la, kot Lasinn finn avoy an sa zedi dan lespas so pli zenn lekipaz astronot ver stasion spasial, so stasion spasial ki apel Tiangong, avek lanbision ranfors so bann konesans an matier vol abite ek foul lalinn disi 2030. E nou retourn dan Moris aster la, enn kouran der plito so ki pe sirkil lor nou rezion, li pe donn bann tanperatir for siperyer a mwayenn, 2 a 3 degre. Previzion aster la, mi kouver o sid ek plato santral dan lasware avek inpe lapli, lesiel pou eklersir pandan lanwit, tanperatir minimal pou ant 19 ek 21 degre lor terin elve, ek 23 ek 25 degre dan lakot. Pou ena bo tan demin, pou ena inpe niaz dan lapremidi lor laparti sid lil avek inpe lapli lokalize. E bizin kone ki sa bann lapli la pou repann inpe lor parti es par laswit. Tanperatir maksimal pou ant 26 ek 29 degre lor plato ek ant 31 ek 33 degre lor litoral. Divan leze ek variab pandan lanwit, lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sid-wes lor 2 met. Mare pou ot 23h39 ek demin 11h51, li pou ba 17h49 ek demin 5h51. Soley finn kouse zordi 18h15, nou pou trouv soley leve demin 5h30 dimatin. Medam, mesie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.